Автомашина парковкипе кашниех усӑ курма пултарать. Шупашкарти машина лартмалли вырӑнсене ҫынсем хӑйсем тӗллӗн туса лартнӑ блокираторсенчен тасатаҫҫӗ. Машинӑна ӑҫта лартмалла? Ҫак ыйту пуҫа ан ыраттартӑр тесе хӑшӗ-пӗри ҫурт картишӗнчи пӗр-пӗр лапама пӳлсе илсе блокиратор вырнаҫтарать. Саккунпа килӗшӳллӗн вара нумай хутлӑ ҫуртсен таврашӗнче автомашина лартмалли вырӑнсемпе кашниех усӑ курма пултармалла. Шупашкар хула администрацийӗ пуҫарнипе ку тӗлӗшпе кашни эрнерех рейдсем ирттереҫҫӗ. Пӗрисем машинӑсем лартмалли вырӑнсене автомобиль кустӑрми хураҫҫӗ, теприсем сӑнчӑрпа карса илеҫҫӗ. Ҫапла туни те саккуна пӑсни пулать. Специалистсем палӑртнӑ ҫакнашкал тӗслӗхсем ҫулсерен сахалланса пыраҫҫӗ. Ҫапах та ҫакна пурте ӑнланса ҫитереймеҫҫӗ-ха. Пӗлтӗрхи юлашки 3 уйӑхра тӗслӗхрен тӗп хулари Мускав районӗнче ҫеҫ 114 машина вырӑнне блокираторсенчен хӑтарма тивнӗ. Кун пек тӗрӗслевсене вара тӑтӑшах ирттерме тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков.